Takk Gísli. Ég veit ekki með ykkur en sjálfur kemst ég ekki í jólaskapið fyrir en fólk byrjar að rífast almennilega kirkjuheimsóknir grunnskólabarna. Í ár var umræðan aðeins á undan stekkjastöð til byggða en í fyrra var hún miklu fyrra á ferðinni og reynda líka í hitti fyrra. Ein dýrmætasta jólahefðin á mínu heimili að setja klassísk jólalög á fóninn með því að mjúku teppi utanum sig, stelast jafnvel í smákökudolluna og lesa innblásnar athugasemdir mikilvægi kirkjuheimsóknar fyrir grunnskólabörn. Á meðan sötrað úr rjúkandi heitum bolla af plís getum við hætt að tala þetta. Andi jólanna sveifi við vötnum í vikunni þegar ákveðið var að stjórnendur og stjórnarmenn Klakka myndu fá 550 milljónir króna í bónusa. Ákvörðun sem olli mér meiri vonbrigðum með því ég komst að því að Ellý í Borgarleikhúsinu fjallar ekki Ellý Ármanns og vandræði hennar með húðflug með nafni fyrrverandi kærasta síns. En það ekki alltaf jólin, ekki einu sinni í æsispennandi heimi viðskipta. Nú hefur verið lagt til að hætta við bónusana og mönnunum sem áttu vona á 20 milljóna í vasan líður eflist eins og þessum manni hér. Sem leiði Gunnari Nelson að sýna hvernig hengingartak framkvæmt. Þannig að í staðan fyrir að fá bónusa... Þannig að ég ekki fara að lesa þetta sko. Þetta skelfilegu brandari. Nei. Jú. Lestu bara handritið. Ok. Þannig að í staðan fyrir að fá bónusa, þá þurfa þær að vesla í bónus. Já, og til þess að gæta jafnræðis, þá gætu þau líka þurft að vesla í krónunni, Netto og Costco. Shit, hvað þessi brandara var ekki eins fyrir því. Alla vega, Katrín Jakobsdóttir flutti fyrstu stefnuræðu sína sem forsætisráðherra í gær og í kjölfari fóru fram fjörugar umræður, eða að minnsta kosti umræður. Katrín fór víðan völl í ræðu sinni sem fjallaði reyndar að miklu leitu það sem vantaði í síðustu ríkisstjórn. En traust á stjórnmálum Alþingi að byggja upp traust á stjórnmálum. Undirstöðurnar þurfa að vera traustar, auki traust á stofnunum samfélagsins, traust almennings, gagnsæi og traust. Annars gekk ýmislegt á. Bjarni Ben var með græna bindi hans Sigurðar Inga. Sigurður Ingi talaði öruggt vegakerfi á meðan Sigmundur Davíð fannst ekki úr vegi eða hjóla í framsókn. Sigmundur svo sannarlega kominn aftur, rétt eins og klipping Guðmundar Inga sem hefur ekki sést frá því á 9. áratugnum. Og ekki má gleyma Ingu Sæland. Fyrir gefi, ég öll að þóttn upp hérna í pontunni. Það fá mig vatnssopa. En heilt yfir voru þið ekkert sérstaklega sammála neitt. Já, nema þetta hér sem full ástæða til að taka undir. Óska landsmönnum öllum og þingheimi gleðilegra jóla. Og landsmönnum öllum farsaldar á nýju ári. Og njótið aðventunar. Ég óska landsmönnum öllum gleðilegra jóla. Og farsaldar á næsta ári. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Gleðileg jól. Takk fyrir og gleðileg jól.